Bienvenue pour cette relaxation guidée. Que vous soyez stressé, que votre mental soit agité, prenez le temps de vous poser et de vous offrir un moment de profonde détente, de lâcher prise, quel que soit le moment de la journée, afin de retrouver le calme intérieur. Installez-vous dans un endroit tranquille où vous pourrez vous asseoir ou vous allonger confortablement selon ce qui vous convient le mieux. Et lorsque c'est fait, fermez délicatement les yeux. Prenez conscience de votre corps, de la tête aux pieds. Laissez le calme s'installer progressivement et relâchez tous vos muscles. Observez votre respiration naturelle sans chercher à la modifier. Maintenant, visualisez-vous au bord d'une rivière. Observez le paysage environnant. Les arbres qui agitent doucement leurs feuilles au gré du vent, le soleil qui brille et le doux murmure de l'eau qui vous invite à vous détendre. Sentez le sol sous votre corps, que ce soit de l'herbe ou du sable. Prenez un instant pour vous familiariser avec ces sensations. Portez votre attention sur le bruit de l'eau. Écoutez le doux murmure de la rivière qui vous chante une mélodie apaisante. Prenez une profonde inspiration par le nez en sentant l'air frais vous emplir les poumons. Puis expirez doucement par la bouche et relâchez toutes les tensions. Refaites cela une autre fois. Vous inspirez profondément et à l'expiration, vous laissez aller toutes vos préoccupations. Ils n'ont plus leur place dans ce lieu qui respire le calme, la sérénité. Inspirez de nouveau profondément et expirez doucement par la bouche. Et sentez que chaque expiration vous libère de plus en plus de tout ce qui vous gêne.
Reprenez une respiration naturelle et mettez-vous à l'écoute de votre corps. Sentez la chaleur du soleil qui vous réchauffe la peau. Cette chaleur apaisante et réconfortante enveloppe tout votre être. Elle se diffuse doucement à vos pieds. Puis le long de vos jambes, de votre bassin, de votre buste, de vos bras, de vos mains, de votre visage qui se détend agréablement. Tous les muscles de votre corps se relâchent, vous apportant une profonde détente. Portez à présent votre attention sur l'eau de la rivière. Observez comme elle glisse doucement sur les rochers. Créant par moments des tourbillons, des remous. Imaginez que vos soucis, vos préoccupations se transforment en feuilles mortes qui flottent à la surface de l'eau. Suivez des yeux ces feuilles mortes, portées par le courant, qui tantôt tourbillonnent, tantôt glissent doucement, emportant avec elles vos pensées négatives
et tout le stress que vous pourriez ressentir loin de vous, très loin de vous. Et au fur et à mesure que les feuilles s'éloignent, vous ressentez une libération, un apaisement. Prenez un instant pour apprécier ce moment de calme au bord de la rivière. Laissez-vous imprégner par la paix et la sérénité qui vous entoure. Approfondissez votre détente, libre de toutes vos préoccupations. Maintenant, nous allons revenir à l'instant présent. Lorsque vous sentez prêt, commencez à bouger doucement les doigts, les orteils. Étirez-vous en prenant tout votre temps. Quand vous êtes bien éveillé, vous ouvrez les yeux. Emportez avec vous cette paix, cette tranquillité que vous avez pu ressentir tout au long de la séance. Et je vous dis à bientôt pour une prochaine relaxation et portez-vous bien.